Hello guys, welcome to my YouTube channel. If today is your first day here, kindly hit the subscription button and help me serve you better. Okay? Portable, the Zazu crooner, involved in a fight a day after his birthday when he visited a place where he grew up from to show love to the street. He was actually caught by some boys and was beaten up. This video is going to show you guys how everything happened, and he actually mentioned the name of the man who put him in a cultist. He mentioned he's a cultist, and he actually mentioned the name of the man who put him in a cultist position. So kindly subscribe and watch us serve you better. Gist lover, here na gist, steady gist. Ask people wey don dey here already, they will tell you that here is the most, in fact, all the celebrity gist, both the past and present, people wey no dey trend again and everything, you see them here. So what are you waiting for? Hit the subscription button and watch us serve you better. I'm going to allow the video to play so you actually hear what the Zazu is saying. They don spoil my motor, threatening of life. Na Ijomode Yusuf dey threaten me o, threatening of life. He say he get money, he say he get people, eh? He say he na boss, eh? He fit kill me. He give me 7 days. Threatening of life. Ijomode Yusuf Lowode, threatening of life. Last year December, ó já mi sí wòwò. Eh, he say I thief Marwa with iPhone. Na him buy the iPhone for me o. Eh, he say he get record label. Na fake man. Na fake life he dey use. You get record label, no get studio. You sign artist for like 15 years, you no gree blow. I come your side, I trend you, they give you work. You go build house for Lekki, build everything. After 6 months, wetin be my gain? Eh? You later talk say I thief. Why now? See all my, na only this one I carry come house o. Based on, na me and my babe dey inside. Mọ́tò tí Késàrì bá wọ̀, ẹ lè dá dúró. Àwọn mọ́tò tó kù lẹ lè dá dúró. Ló lọ gbé mi ṣe nǹkan. Ó lọ, na him carry me join cultist. Na Ijomode carry me join cultist. He say he go carry me meet Pasuma. He say he go carry me meet IBD Dende. He say he go carry me meet different different people. Abu Ebe, Samilari for industry. He carry me do cultist finish. He say he go carry me go Dubai, give me money. The next month, knack me. Knack me for ground. Ó pè mí lólè. He say I thief iPhone with Marwa. Na him buy the iPhone for me o. Because I no stay with am again. Na road e dey do, na ticket dem dey cut. Ọ̀ka. Hey, ẹ̀yin tèmi tí ọkọ bá ti ṣe mí. Ìjọmọdé ló ní kọ́ máa wá mi o. 7 days ló fún mi o. Ó ní kí kó inú ayé. Government, ẹ bá mi gbé Ìjọmọdé o. Mo fẹ́ rí one on one. Kí ni mo ṣe fún tó fi pè mí lólè? Kí ni mo pè ṣe fún tó fi ní káwọn ọmọọṣẹ́ dá mi sí wòwò? Ìjọmọdé Yusuf, where you dey now? Where your face dey? Èrò pọ́nú 50 naira, ibo lójú ìyá ẹ wà? Jáde tán. Mi ì fọ́ fún ẹ. Ẹ̀yin ò like wa mọ́, àgọ́ ò fọ́ fún yín mọ́, ta ní iwájú ayé. Èṣù lè káyé tí Jésù, wọn lọ́wọ́ tó fi pa Jésù. Ẹni tó bá ń wò kò kí ń rọrùn. Ìbínú yín lè sùn lẹ́kọ̀ọ́, kò lè ra wọn létà o. Wọ́n dẹ̀ wá pè mí lólè. Kí ló dé tá a fẹ́ ń pa àwọn ológo lólè? Láì pé kí owó wọn mú mi, wọ́n já mi sí wòwò àwọn ẹrú olówó. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ bá pọ̀ ọlọ́pàá. Olólè kan tó jí kẹ̀kẹ́ mọ́rúwá kò dẹ̀ bọ́ wá. Àwọn lọ́ra iPhone fún mi, àwọn lọ́tún rán kọ́ àgbà lọ́wọ́ mi. Tó bá jẹ́ mọ́tò lọ́ra fún mi, bọ́ ṣe máa gbà nìyẹn. African mafia no ti lọ. Gangster Naija, different behaviours. I do music for living, orin ni mo fi ń kawó. Kí láǹfààní record label o, tí mi lè ra red label o fáwọn ọ̀rẹ́ mi. Mi lè gbalé fúnyàwó mi, fuck record label, fake label.